Awe aki na Skol Dununman ta un mainta hopi espesial. Skol Dununman a gana un proyekto di EduTech pa haya e bòrchinan digital den kada klas i awe nos por a bin mira kon e bòrchinan aki ta den e klas, pero tambe kon nan ta traha ku nan. Mester bisa ku e maestronan ta sumamente kontentu, satisfecho, e alumnonan tambe, i e ta hopi bunita pa mira kon nan a adoptá e medionan digital den enseñansa pa nos muchanan speshal. Pa nos semper inklushon den enseñansa ta un punto importante i ku e proyekto aki nan nos ta kontentu di por kontribuí na digitalisashon na Skol Dununman i inklushon den enseñansa pa tur nos muchanan irespekto ki skol nan ta bai haya e mesun oportunidatnan. EduTech ta un proyekto ku a kuminsá kuné 2 aña i mei pasá. Total nos a pone mas di 800.000 florin disponibel i kada kuartal skolnan por inskribí nan proyektonan i esunnan ku gana ta haya ora e fondo pa por ehekutá e proyekto ku nan a inskribí. Nos tin ocho siklo. Den ocho siklo nos tin mas di 30 skol ku a haya proyektonan ku a aprobá i Skol Dununman ta den siklo 6 i awe ta hopi kontentu di mira esaki den ehekushon. Mes momento nan a habri tambe nan klas digital, nan tin full un klas digital, danki na varios otro sponsor, kaminda ku muchanan por haya lèsnan kon pa traha ku computer, ku tablets, pa nan ta mas mihó prepará tambe pa tur e retonan ku ta enfrentá nan tambe den futuro. Mi ta gradisí Skol Dununman pa kere den e proyekto di EduTech, ta gradisí Futura pa e trabou grandi ku nan a hasi na tur skolnan, pero spesialmente skol aki ku tin un lugá espesial den nos kurason. Pabien i hopi hopi éksito na tur e alumnonan.